Asomar bang plia sarpi sang pi merina terang pi ahem nang kecelele dada jok ahem masoratum mang huprong lo. Ke sialong prabjin pen karbi language official sai kapachun Japan mai kang Nippon. Lakhain ko ra phoni lip MSC constituency kaparlo KGBV ke cheng siamai kapadupon. Aprangsi birta kilang rado anaphan kardom pajelo kardom nona daba birta longpen ujang terangpi non arju ikha birta ang tonpen. Sarpimar lapen sarmaratum apiso apina na pena somaratum aphanchi utikangsi ke katra po tumon lang no karbiang longalong pinang anjap tanglo. Dipu police station kaparlo sangkurang longarong mekar Mohon Singh Narachor sangpi merina terangpi arta thongkebra pho kedam tang pai pai ni phai thongkebra isiarni semelang so korte along anki juidam jipu asupia ki bisia phanche ponsi bar plot piniar nianta birta ka vedera jok ahema soratum mang huprong Mohon Singh Narpen merina terangpi atuma somar bang plilo kedam tang pai pai ni phai thongkebra isiarni sangpi merina terangpi abang semelang so korte ahem anki juidam jipu pen asupia ki bisia phanche ponsi dipurong khelana longpen bas che thabdunlo bonda sangpi merina terang piabang semelang so akorte ahem antake lele dera jok ahem asaratum pen mang hupronglo don rap la pen jirpi tumalong anta birta enlo bonta theklong le detlo sangpi merina terang pi mobile phone ta ot e la pen ahem asaratum phone number ta lodun tingne det pusia korte purnima terang pi pen pachini pon san korang long sidu nasi ni nang itu apa na chuning ri lang kila puilo ene di korte panisi tarik thongke praisi ani da san korang long pen rong khilan andam si rong khilan pen sami lang sudam ji pomat ni li si chi thonun lo ama sami lang so ta lele na hok ta lele ma non tuan ta chi thelong le dalo nasi chiri bom lo ni tu sami long le dalo nasi nang le tu ma pha Lasi sangpi merina terangpi nahok ledo pusitami asomar lapena hema soratuma phanche mathara hem kache wangja phana somaratum kachuning ri lapen chonghong pronglo lapen sangpi merina terangpi phan pajok le theklong pusitami contact number 70736 7101 along birta pivek tha pusi akorti pen kachuning report nahok le do sitami nang le tuma pha nang ri pidun tha lapen nang ri pidun ra kache thek thulong jia pha osina me to apa nang chining ri dolo ni ala kang bude da bang phua abang phia men abang thantha kang bude da bang phia men ke ni korte merina terang pi ala li sitami na hok le do sitami na ni korte tu na chiri lu pu chi mathara ka che wang thu jia phan si ni tum ta chuning ri do la pen chong hong prong no don rap poriar an sitami kidam je bang ke konat pa ha sami langsu ka che thap dun ke konat ka che thap dun bang ke dak rong khilan pen si che thap dun no amat ko lo so bas tong ke dam lo ni ni ta thek don long le dalo alama bang ke ni dia bang school apol binak ma se so mar phan ching tum dun ji po ma school hem don chok lo amala so por ni li pu school hem ke dam pc na ni li korte bang dam rong amat ni li bang ke hala so thek don long le dalo sami lang su abasi ke dam lo bon po ma ni li ta mane thek don long le dam ma si chini don le dalo kiche thap din ke dak rong khilan pe rong khilan pen phun pini ni ke en lason ke ave ma ave ari deng phun ta ave la pen phun number ta neli tum bitheta chilu du ne de la dak nang tumalong do bo ma hut konani phone ka chingki la hai pini ke ave ma ave arji du nong le a phun ta neli phun ki per phun lai si vera ma si alang li ka chingki dun pini pota neli thek du nong le la pen arji du nong le amasi neli korti hem ha dak sami nak so ke li dak dam ji po ma si neli si ka chi thon do bahara sahara so korti ta chilu dun lo rong khilan an si neli chi thon do lo angke tarik thong ke bre sipen pini an lo na puda chi theklong le de ni tum chiri ki chiri bom lo ta long le de lo ju ini ben ni bak lo bo ni bak lo pini pe Karabiri sim kang tangi ora song trokatum central apen state atum pen mon samalam don ka chitok ponalong close 3.2 lapen close 3.4 along KEC along Karbi language official deng ponang jipu ke tok pon kapachunda prang japan chiti ni phai hiniar ni tim Karbiang long Karbilo charlia song pli KCS Karbila mera maila pen abarim CM Jotson B abarim risim kang tangi ora tumpen eboritom conference holalong maiki dopon se box ben ngomong kan itu crisis lah
ala kitab jong si dolo pulang de itu mangke college pe university anda itu mangke Karbi language mangke itu mukta ala da bang da itu mangke thanu sinon penana song tumdo XCM baring tumda dolo organization tumda dolo student organization tumda dolo non malam border issue klangong sita border issue bangke itu ma thomda rapet map pe ne da pakla la bangke out of agenda la hai non bangke la so agenda kali sita border issue bangke non la chief minister la pen former saman itu ma thom chapter 5 pen dini da rapet la plus uta map sa me da chupikla la si non la chief minister bang pula sam chief minister bangke land belong to Karbi Autonomous Council. Karbi Autonomous Council decision is the final decision. Lasan sinil tu mana? Lapen non lah ini orta, antu media lo, langne ne, sita, kalau sudah mana chief minister bang puja Autonomous Council, adi surat yang nanti, state government tak claim ji, lapen puda claim ji. Lasi non tadi tu mana orang sama ben jadi cingkiwai, kaya cingkiki, aku aju 11-12 mana punan. Methang Karbi Alam kapachan je phan ke isialong Karbi Alam thepen che toklong nang jilapen Assam along associate language ke Assamese Bodo lapen Bengalian vet lasi Karbi language ta ke pon je phan maini pongsi che domsar pen ke isialong che parai pongsi Assam governor pen approval aphana lu pali pu pusi ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang pherang ke thengno pachini pon PP lata lasi Mothorpot 10,434 square kilometer along le tum banang pitang do nuti lake notified boundary do tum lasi la so bangke tum bangke ki pia lam bangke lake thangta se chingwai ching sai pan si jat sayang ding da claim ji je phan Karbi Autonomous Council along official language ke ponji phan song trokatum Lamdon ka chetok central government state government pen Lamdon ka chetok ahu 3.2 la pen 3.4 hala so close thing pen si associate pen official language la so puthak se pini student organization ke doan Karbi luacher song pri tumta dolo la pen ke KSU la pen ka student organization tumta do la pen ke Karbi Cultural Society KCS pen jenglok Karbi lamya damai lapen ke abarim ACM joson be pen jenglok mujarian set tuma ke hai tum datolo lapen ke Karbi Autonomous Council nilong kam nang kem rapet MEC ke hai pitum datolo MLA ke hai mida singleng pen jenglok norsing rahang pen MLA tumana doi gatlo lapen ke official Karbi Autonomous Council ke claim abang kruang pitum da dosi ini je kroi sarlo laben song trok lamdon ka chetok atum hala tuman da dolo je kroi sar si official language ke Karbi language si pe manang po laben associate language ke non ke all India all Assam ke thomwet Assamese Boro laben ke Bengali lasi Karbi Alam tami associate language ola samang kanganuan ke associate language si toklong nang po posi pini cerai lo ben song ke doana tumta abari ma CM ben cenglok song ke doan tumta pini cekroi sar si pini bangke di pon lo la ben itum Karbi Autonomous Council ta 3.2 la ben 3.4 ateng pen itum isi pen approval len po la ben si state government pathai long te la ke prabjin pen chunik po Block 1, Block 2 ke Karbi Autonomous Council angkang lo dake nili pasar velo revenue department pen omorsing disto ke haivan pusi revenue pen forest department jointly itum pasar velo laso pasar via teng pen 1951 pen itumalong lege pan 10,434 square kilometer do chapal ta ko an ma ke do ko an ma ka ke non ta exje ke bang ke chini nela laso teng pen sin ningkan ke thom chuki dam tang nil tum pasar velo West Karbi Anglong East Karbi Anglong lapen ke dake nona itumalong le pilara teng pen pulong te 11,000 plus
ke kom gali lasi la Karbi Anglong along leji tu niki duan bangke la bangke nitum jongsi kopini angbong kacing wai du pulong te lake student organization ke doan civil organization ke doan political party ke doan lahai tum benching wai ching sai bensi la so bangke nitum ke claim ji la pen ke ona asama chief minister puloge longlei phelang ke ahim phuge Karbi Anglong Autonomous Council lasi longlei phelang ahim phuge Karbi Anglong Autonomous Council apo Karbi Anglong Autonomous Council ben si ching wai ching sai si sayang dengki claim ji la pen pichunji pusitu lasi Karbi Anglong Autonomous Council fan nar juje pin ke laso sayang dengki claim kle te non bangke ACI issue oda bangke election bang bomlo oda ke Meghalaya ke election do bomlo non February Nagaland February lo lai issue se lang no che phai bansi lai claim aprang political party tuma son sang claim lo ke na tumke thaklong le data hai nilike poster logai dun lo PDF bahut kuliram terang ke an chenga issue dalam lo block 1 block 2 issue lo lata hala so nili mitha poster logai lo block 1 block 2 issue ke forcing be CM ke do hot dhonarong pi HD minister dosi chuyor de election juder lo higher lo sita hala so hot banking sam thuria block 1 block 2 ta la so ke thangda ke jora thaklong le la non pura do bom lo asi border issue bangke nil tum chingwai chingsai pensi jata claim ji Block Advisory Board Formation Meeting Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Mati KGBV along nonamat bangthong kep societum Charlie pon bomlo lapen lo than bang atum bangkre phodu bonta Hindi pen English abangki lo than bang supin supina lapen KGBV laki soarlo so school pinak lasi lo than bang atum soarlo so sonti misenji pusi pachini pon KGBV laki koilamati doigroma thoyalong sikki dovek nangjia porlo nonamat school building ka vedet langa jok central government school kapang ching je phan kapin khada jok sai jok ji chuki hola thana dunghet ke do PWD IB alongsi nonangku school pa do ponang koklo pusi MEC pobitrorong pipen pachini ponthu nilipen joy sing teron Karbilong re birta Balika Vidyalaya Nilip block under from Room School do 2020 ani council aso school dong sanction long lo apen nona mat academic 2020 pen amasi chengbom lo apen larbang so school pakai koila mati long si duji tapi setame halada construction cengcelang aposi non immediate academic e cengnang ko aposi dak chuki hola education IB long si tum room selam sila dak si do bom lo apen nona mat bang poke ba pok 55 student girl student do asi pini la ke itum advisory board meeting kecengsi meeting itum do pon lo pen school aputha itum jingki jithan lo school student la pen kichu kijun la hai tu ko we la pen kisu gun e la hai do ma we ma la hai tu ko we itum alam situm jingki jithan pon lo la pen non rabjin pen la bang so school la construction la ke koila mati long si do pon po koila mati long 10 bigas along already itum allotment kitang lo e kota kitang lo asi rabjin pen October api November lompen labang so school construction chengpon Pinya birta lansi kangton chalo kaduka vita domi thakni kardon